il y a le Parlement, il y a le Conseil européen, avec le Conseil des ministres, il y a la Commission européenne. Toutes les institutions doivent coopérer, doivent collaborer. Mein Name ist Martin Schulz, ich bin der Präsident des Europäischen Parlaments. My name is José Manuel Durão Barroso. I'm now the President of the European Commission. I am Eleni Mavru. I'm chairing the Justice and Home Affairs Council. I was chairing the Economic Council. It's called ECOFIN. Je suis Herman Van Rompuy, je suis le président du Conseil européen des chefs d'État et de gouvernement. Le Conseil européen, c'est une institution européenne composée de chefs d'État et de gouvernement de 27 États membres, bientôt 28 États membres. On se réunit 4 fois par an, en période de crise plus, 6 fois, 7 fois par an. Together we must bring Europe back on the path to structural growth and jobs. Et en fait, on donne les grandes orientations de la politique économique, de la politique étrangère. On est une institution politique par excellence. The European Commission represents the general European interest. That's the way we see ourselves. It's a unique institution, the supranational nature. So we come from all our member states, but we are not here representing our governments, our countries. We are here trying to interpret, to represent the general common European interest. It is the European Commission that has the right, indeed I could say also the duty, to come with the proposals for legislation. Afterwards, it's for the Council, where the governments are represented, and for the Parliament to approve. They are the co-legislators. But the right of initiative is from the Commission. The Council of Ministers meets in various formations. It is kind of the house of 27 member states. It's where ministers meet from each country. And in each case, the ministers that are responsible for specific fields take part. And when compromise is made on the basis of a proposition from the Commission, then we will negotiate with the European Parliament. Das Parlament ist die Institution der Bürgerinnen und Bürger der EU. Hier müssen die Leute unentwegt ständig miteinander reden. Wir sind vor allen Dingen die einzige Gesetzgebungskammer auf der Welt, die für 27 Länder und Nationen verbindliche Gesetze macht. Wer ist dafür? Wer ist dagegen? Enthaltungen? Ist angenommen. Wir sind ein Abgeordnetenhaus mit über 700 Abgeordneten in 7 Fraktionen, die, ich glaube, insgesamt 300 Parteien repräsentieren. Und die unter einen Hut zu bringen, das ist eine gewaltige Herausforderung. Aber ist eben auch ein Symbol für das Faszinierende an Europa, nämlich vielfältig zu sein und geeint trotzdem zu sein. Mon rôle, c'est un rôle, je dirais, d'abord de président de réunion, mais aussi un facilitateur, quelqu'un qui doit agir de sorte qu'à la fin, on tombe d'accord. Parce que chaque Conseil européen, on doit trouver un accord, un compromis. On doit bien préparer, de sorte que vraiment chaque Conseil européen est un Conseil productif. There is a political will to break some taboos and to find an agreement finally. Si un n'est pas d'accord, il n'y a pas d'accord. Et donc, il se fait que dans beaucoup de réunions qu'on a eues, je dois trouver une solution toute particulière pour un pays.
Der Präsident des Europäischen Parlaments koordiniert die Gesamtheit der Aufgaben des Europaparlaments. Wenn ich die Plenarsitzung leite, muss ich den Überblick behalten. Das ist nicht ganz einfach, so viele Abgeordnete im Auge zu behalten. Liebe Kolleginnen und Kollegen, hören Sie mal einen Moment zu. Ich glaube, wir müssen ja mal ein für alle Mal was klären, was dieses Haus angeht. Dieses Haus ist eine demokratische Institution. Ich selbst muss bekennen, es fällt mir manchmal schwer, mich zurückzuhalten. Ich würde dann gerne mitdiskutieren, weil ich halt ein Politiker bin. Aber der Präsident muss neutral bleiben. The role of the president is to, of course, give the overall political direction, but afterwards to work for consensus. In terms of my daily work, I have a lot of time to work with the other commissioners. I need also time to represent the European Union, for instance, in the summits where I am with the President of the European Council, from the United States to China to Russia to India to Japan and the other summits. What is a real structural solution to this crisis? Well, we receive nothing at all. Ce n'est plus possible. Montesquieu se retourne dans sa tombe. Das Parlament soll die Realität der Gesellschaft widerspiegeln. Und in der Gesellschaft ist es auch laut. Unter den Menschen geht es auch laut zu. Gehen Sie mal in eine Kneipe, gehen Sie mal in ein Bistro und hören Sie bei einer politischen Diskussion zu. Da geht es auch laut zu. Da gibt es auch Konflikte. Le Conseil européen travaille à huis clos. C'est une très grande différence, parce qu'on peut se parler directement, ouvertement. Mais j'ai été surpris la première fois que j'ai participé à un Conseil européen en tant que Premier ministre belge, que tout le monde utilise le prénom. Donc tout à coup, je devais dire Nicolas, Angela, il m'appelait Herman. C'est assez étrange comme expérience. Mais alors j'ai vu qu'il y a vraiment un esprit de club. You have a personal contact with each member of the Council, knowing the background of each one's position is important. I think it's very important that you can hear what other people say, that you really listen, not just, give them the floor and say thank you, but that you really listen. Understanding the other's position is a key element in reaching decisions on a European level. What I see here is a great independence and a dedication to the European cause. My experience is, and I think this is interesting, that ideological differences don't count in the European Commission. They are almost irrelevant, I can say to you. Myself, I say that as President of the Commission, my party is Europe. And I really mean it. That is my party. Identität und Sicherheit sind im 21. Jahrhundert nicht mehr zu verteidigen, nur über nationale Strukturen. Man braucht eine Kraft, die über das Nationale hinausgeht. Und diese Kraft muss Europa sein. The European Union is not just about the market, but it is a project of peace and also a project of freedom and democracy. I think more than ever in the 21st century, a globalized world, it is important that we stand together. Nous sommes la première génération qui n'a jamais connu la guerre. Eh bien, c'est un héritage qu'on doit aussi de notre côté donner à nos enfants et à nos petits-enfants. Et c'est pour ça qu'on se bat tellement pour l'euro. Pas uniquement pour des raisons économiques et monétaires, aussi importantes qu'elles soient. On se bat aussi pour garder cette idée européenne intacte.